dan melakukannya setiap hari. Roh Kudus yang manis, tolong aku menuruti firman Tuhan. Roh Kudus yang manis, jadikanku anak Tuhan yang manis. Ku buka hatiku untuk firman-Mu. Ku ingin menjadi seperti Yesus. Berfirman-Lah Tuhan, ku mau mendengar dan melakukannya setiap hari. Roh Kudus yang manis, tolong aku menuruti firman Tuhan. Roh Kudus yang manis, jadikanku anak Tuhan yang manis. Mari adik-adik kita menyembah Tuhan, arahkan mata kita kepada Tuhan Yesus. Roh Kudus yang manis, tolong aku
Masih nak keluar lagi? Duduk rumah je lah. Ingat, elakkan 3C. Crowded place, kawasan sesak, elak. Confined space, kawasan sempit, elak. Close conversation, jaga jarak bila bercakap. Kalau kita elakkan 3C ni, susah virus nak tersebar. Patuhi SOP, ikut syarat PKPP. Lindungi orang berisiko tinggi, jaga penjarakan fizikal. COVID-19 tak pilih mangsa. Awak boleh kena, awak boleh kena, semua boleh kena. Ingat, sama-sama kita jaga kita. Budayakan norma baru. Bersama-sama kita putuskan rantaian COVID-19. Selamat datang ke ibadah dalam talian Faith Christian Center. Sebentar saja lagi kita akan memulakan ibadah hari ini. Teruskan bersama kami sehingga ibadah selesai. Bagi menikmati ibadah yang hidup dan berkuasa, ikutilah panduan berikut. Siapkan hati dengan minda yang benar, yaitu beribadah. Berpakaian kemas seperti beribadah di gereja. Elakkan daripada melakukan aktiviti lain sepanjang ibadah. Pastikan telefon Anda dalam keadaan mode senyap. Bernyanyilah dengan suara kuat, bersukacitalah sambil bertepuk tangan dan mengangkat tangan semasa pujian dan penyembahan. Memberi respon terhadap firman Tuhan dengan mengatakan amin. Anda juga digalakkan untuk mencatat nota. Selamat beribadah. Selamat petang dan salam sejahtera kepada semua jemaat Tuhan. Apa kabar? Saya harap kita semua dalam sehat sejahtera. Mari kita semua berdiri. Mari kita persiapkan hati kita untuk memuji dan memuliakan Tuhan dengan memulakan ibadah ini. Saudara-saudari Tuhan beserta kamu, saya gembira bila mereka berkata kepada saya, "Hai, marilah kita menyanyi kepada Tuhan." Allah itu roh. Kemuliaan kepada Allah, Bapa, Anak, dan Roh Kudus. Mari kita semua berdoa bersama-sama. Ya Allah yang Maha Kuasa, semua hati manusia terbuka di hadapan Tuhan. Semua keinginannya diketahui oleh-Mu, dan daripada-Mu tiada rahsia yang tersembunyi. Sucikanlah niat hati kami dengan ilham Roh Kudus-Mu, supaya kami boleh mengasihi-Mu dengan sempurna, dan memuliakan nama-Mu yang kudus dengan selayaknya. Melalui Yesus Kristus Tuhan kami. Amin. Haleluya. Mari kita sembah Tuhan. Mari kita puji Tuhan. Yesus, Kaulah Raja kami, Yahweh. Haleluya. Kau yang hidup di dalam
Selamat datang ke ibadah dalam talian BMFCC. Terima kasih kepada semua jemaat kerana setia beribadah bersama-sama. Kita bersyukur walau dimanapun kita berada, kita percaya hadirat Tuhan ada bersama dengan kita. Amin semua? Amin. Bagi mereka yang pertama kali beribadah bersama kami ucapkan selamat datang. Kami berharap kita dapat beribadah bersama-sama lagi pada minggu hadapan. Di sini ada tertera barkod keratan komunikasi. Sila imbas barkod ini atau tekan pada pautan anda pertama kali beribadah bersama kami di ruangan public chat. Sila isikan keratan komunikasi ini supaya kami boleh mengenali anda dan menyalurkan anda ke kelompok sel yang terdekat dengan anda. Jemaat Tuhan sangat penting untuk kita semua terlibat dan komitmen dalam satu kelompok sel. Dalam situasi ketika ini sangat penting untuk kita mempunyai community yang saling mendorong, menguatkan dan berdoa antara satu sama lain agar kita semua akan terus dikuatkan. Bagi mereka yang belum mempunyai kelompok sel, Anda boleh nyatakan dalam keratan komunikasi kami atau Anda boleh terus respon dalam ruangan chat di sini. Para host kami siap untuk melayani Anda semua. Jom ke sel! Mari kita teruskan ibadah kita dengan memberikan persembahan dan persepuluhan. Dalam Lukas pasal 16 ayat 10, orang yang setia dalam perkara yang kecil akan setia juga dalam perkara yang besar. Dan orang yang tidak setia dalam perkara yang kecil tidak akan setia dalam perkara yang besar. Mari jemaat Tuhan, kita belajar untuk setia dengan apa yang kita miliki dan menjadi penata layanan wang yang baik. Berilah dengan setia dan rela hati. Mari kita berdoa untuk persembahan yang sudah kita berikan. Tuhan, Engkau besar dan berkuasa, mulia, indah, serta agung. Segala yang di langit dan di bumi ialah milik-Mu, segala sesuatu adalah pemberian daripada-Mu. Kami ini hanya memulangkan kepada-Mu apa yang sememangnya milik-Mu. Amin. Jemaat Tuhan, hari ini kita akan dilayani oleh Reverend Sim Kaseng dari Gereja St. Mark Lahad Datu, Sabah. Mari semua kita ambil peluang ini untuk belajar tentang firman Tuhan dan saya percaya kita semua pasti akan diberkati oleh firman Tuhan yang akan disampaikan oleh Reverend Sim Kaseng. Sebelum itu, mari kita mendengarkan pembacaan Alkitab yang pertama dan juga Injil. Pembacaan firman Tuhan diambil daripada Roma pasal 8 ayat 1 hingga yang ke-17. Roma pasal 8 ayat 1.
Dengan demikian, sekarang tidak ada hukuman bagi orang yang ada dalam Kristus Yesus. Karena melalui Kristus Yesus, hukum roh kehidupan telah membebaskanku daripada hukum dosa dan kematian. Apa yang tidak dapat dilakukan oleh Taurat, karena lemahnya tabi'i manusia, telah dilakukan oleh Allah dengan menghantar anaknya dalam bentuk manusia berdosa, untuk menjadi persembahan menebus dosa. Dengan demikian, Dia menghukum dosa dalam diri manusia berdosa. Allah berbuat demikian supaya kita dapat menunaikan kehendak hukum dalam diri kita dengan sepenuhnya, mengikut kehendak roh dan bukan mengikut kehendak sifat tabi'i. Bagi orang yang hidup menurut sifat tabi'i yang berdosa, pikirannya tertumpu kepada apa yang diingini oleh sifat tabi'i itu. Tetapi bagi orang yang hidup menurut roh, jiwanya tertumpu kepada apa yang diingini oleh roh. Pikiran yang dikuasai oleh sifat tabi'i yang berdosa adalah kematian, tetapi pikiran yang dikuasai oleh roh adalah kehidupan dan kesejahteraan. Pikiran sifat tabi'i yang berdosa memusuhi Allah, karena pikiran demikian tidak tunduk kepada hukum Allah dan tidak dapat berbuat demikian. Orang yang dikawal oleh sifat tabi'i yang berdosa tidak berupaya mendapat keredaan Allah. Tetapi kamu dikawal bukan oleh sifat tabi'i yang berdosa, tetapi oleh roh, jika roh Allah hidup dalam dirimu. Dan jika seseorang tidak ada roh Kristus, dia bukanlah milik Kristus. Sebaliknya, jika Kristus ada dalam dirimu, tubuhmu mati karena dosa, namun rohmu hidup karena pembenaran. Dan jika roh Dia yang telah membangkitkan Yesus daripada kematian hidup dalam dirimu, maka Dia yang telah membangkitkan Kristus Yesus daripada kematian akan juga memberikan kehidupan kepada tubuhmu yang fana melalui rohnya yang hidup dalam dirimu. Dengan demikian, saudara-saudaraku, kita ada kewajiban tetapi bukan terhadap sifat tabi'i yang berdosa dan hidup menurut sifat tabi'i itu. Karena jika kamu hidup menurut sifat tabi'i yang berdosa, kamu akan mati. Tetapi jika dengan roh itu kamu mematikan perbuatan-perbuatan salah tubuhmu, kamu akan hidup. Karena orang yang dipimpin oleh roh Allah ialah anak-anak Allah. Karena kamu bukanlah menerima roh yang menyebabkan kamu diperhamba lagi oleh ketakutan, tetapi telah menerima roh yang menjadikanmu anak Allah. Dan dengannya kita berseru, Abba, Bapa. Roh itu sendiri memberikan kesaksian dengan roh kita bahwa kita anak Allah. Jika kita anak, maka kita waris-waris Allah, waris bersama dengan Kristus. Jika kita benar-benar berkongsi penderitaannya, supaya dapat berkongsi kemuliaannya kelak. Demikianlah firman Tuhan. Jemaat Tuhan diminta berdiri untuk pembacaan Injil. Injil Kudus dari Tuhan kita Yesus Kristus menurut Markus pasal 4 ayat 26 hingga 34. Bersama kemuliaan kepadamu Tuhan Yesus. Markus pasal 4 ayat yang ke-26. Yesus berkata seterusnya, Kerajaan Allah ibarat seorang yang menabur benih di ladangnya. Malam dia tidur, siang dia bekerja. Benih itu terus-menerus tumbuh dan membesar. Dia tidak faham bagaimana hal itu terjadi. Tanahlah yang menumbuhkan tanaman hingga berbuah, mula-mula pucuk, kemudian bulir, akhirnya buah. Setelah masak, buahnya disabit oleh orang itu, dengan segera kerana musim menuai telah tiba. Dengan apakah dapat kita bandingkan kerajaan Allah? Kata Yesus lagi. Apakah ibarat yang dapat digunakan untuk menjelaskannya? Kerajaan Allah itu seperti sebutir biji sesawi paling kecil di dunia yang ditabur di tanah. Tetapi apabila ditabur, benih itu tumbuh dan menjadi tumbuhan yang terbesar. Dahannya begitu rimbun sehingga burung di udara membuat sarang di bawah keteduhannya. Dengan banyak ibarat yang semacam itu, Yesus mengajar tentang firman kepada mereka, setakat yang dapat mereka faham. Dia tidak berucap kepada mereka tanpa menggunakan ibarat, tetapi apabila dia bersendiri dengan murid-muridnya, dia menjelaskan segala-galanya. Inilah Injil Kristus.
Shalom FCC, saya membawa kabar daripada Lahad Datu. Sebelum saya mengongsikan firman Tuhan kepada anda semua, lebih baik saya memperkenalkan serba sedikit mengenai saya kepada anda semua. Saya adalah Reverend Kasing dan sekarang saya melayani Tuhan di gereja ini, Gereja St. Mark di Lahad Datu. Tahun ini merupakan tahun yang ketiga sudah saya melayani di sini. Saya pernah juga melayani Tuhan di gereja anda, FCC. Apabila saya masih seorang pelajar di college, Inti College pada tahun 2004 sampai pertengahan tahun 2007. Dan pada tahun 2007 saya menyambut panggilan untuk melayani Tuhan secara sepenuh masa. Dan seterusnya saya diutus ke Labuan, dan setelah melayani Tuhan sepanjang 1,5 tahun, saya kembali lagi ke FCC sebagai seorang pelajar di Sekolah Alkitab di Seminari Teologi Malaysia pada tahun 2009 sampai tahun 2011. FCC mempunyai satu tempat yang istimewa dalam hidup saya dan juga hati saya. Kenapa? Sebab tanpa gereja ini, saya mungkin tidak dapat mendapatkan panggilan saya untuk melayani Tuhan secara sepenuh masa. Dan mungkin pada masa yang sama, saya tidak dapat mengenali istri saya yang juga menyambut panggilan Tuhan pada tahun yang sama, yaitu tahun 2007. Saya masih ingat, terdapat 4 orang di antara kami menyambut panggilan Tuhan pada masa yang sama, 2007, untuk melayani Tuhan secara sepenuh masa. Oleh itu, bagi saya, FCC bukan sahaja bermaksud Faith Christian Center, tetapi bagi saya ia juga bermaksud Full-Time Calling Center, pusat memanggil hamba-hamba Tuhan melayani Tuhan sepenuh masa. Jadi semoga Tuhan terus memberkati gereja anda, gereja ini, untuk mencabar anak-anak muda untuk menyambut panggilan untuk melayani Tuhan secara sepenuh masa juga. Amin. Nah, saya mau bersyukur dan berterima kasih kepada Reverend Philip untuk memberikan saya peluang ini untuk mengongsikan firman Tuhan kepada anda semua pada hari ini. Sudah tentu jika diberikan satu peluang, saya mahu berkhotbah di gereja anda secara fizikal daripada berhadapan dengan kamera ini sekarang. Jadi hari ini saya mau mengongsikan firman Tuhan daripada buku Roma pasal 8 ayat 1 hingga ke 17. Jadi saya memberikan tajuk kepada khotbah ini sebagai kehidupan yang menyenangkan Allah. Kehidupan yang menyenangkan Allah. Saudara dan saudari dalam Kristus, pernahkah anda bergumul ataupun bergelut untuk berbuat baik, tetapi anda tidak melakukannya, dan juga membenci untuk melakukan perkara yang tidak baik, tetapi anda melakukannya? Pernahkah anda struggle ataupun bergelut untuk melakukan perkara-perkara yang menyenangkan hati Allah, tetapi anda tidak melakukannya? Anda katakan, saya mau membaca Alkitab setiap hari, saya mau berdoa 1 jam 1 hari, saya mau membawa lebih ramai kepada mengenal Yesus Kristus, tetapi akhirnya anda tidak melakukannya. Jadi Paulus di sini dia menjelaskan sebabnya kenapa kita ada pergelutan ini di Roma pasal 7 ayat 15 dan juga ayat 17 hingga ke 18. Ia berkata, sebab apa yang aku perbuat, aku tidak tahu. Kerana bukan apa yang aku kehendaki yang aku perbuat, tetapi apa yang aku benci, itulah yang aku perbuat. Kalau demikian, bukan aku lagi yang memperbuatnya, tetapi dosa yang ada di dalam aku. Sebab aku tahu bahawa di dalam aku, yaitu dalam aku sebagai manusia, tidak ada sesuatu yang baik. Sebab kehendak memang ada di dalamku, tetapi bukan hal berbuat yang
baik. Jadi kita hidup dalam pergelutan ini senantiasa, yaitu kita mempunyai kehendak untuk melakukan perkara yang baik, tetapi kita tidak ada kemampuan untuk melakukannya. Jadi salah satu sebab kenapa kita mempunyai pergelutan untuk menyenangkan hati Allah adalah disebabkan hadirnya dosa dan ketidakhadiran Roh Kudus dalam hidup kita. Dalam Roma pasal 8, apa yang Paulus mau ajarkan kepada kita. Kenapa kita senantiasa bergelut, struggle untuk menyenangkan hati Allah? Sebab adanya dosa dan ketidakhadiran Roh Kudus dalam hidup kita. Saudara dan saudari dalam Kristus, kita harus tahu bahwa kuasa dosa telah dikalahkan, tetapi kecenderungan untuk berdosa belum dihapuskan. Apabila Yesus Kristus mati dan hari ketiga dia dibangkitkan semula, apa yang berlaku adalah kuasa dosa sudah dikalahkan. Tetapi hari ini kita masih ada kecenderungan untuk berdosa, untuk tidak menyenangkan hati Tuhan, bukan sebab dosa masih berkuasa, sebab ketidakhadiran Roh Kudus dalam hidup kita. Pastor Greg Laurie dia mengatakan bahawa dalam hidup kita harus memilih di antara menyenangkan hidup kami ataupun menyenangkan Tuhan. Dalam hidup kita harus memilih antara untuk menyenangkan hidup kami ataupun menyenangkan hati Tuhan. Jadi kita hanya ada satu pilihan sahaja dalam hidup kita. Seorang juru lawak di Amerika, Bill Cosby, dia mengatakan, saya tidak tahu kunci kepada kejayaan, tetapi kunci kepada kegagalan adalah untuk menyenangkan hati semua orang. Tetapi sebagai seorang pengikut Kristus, kita tahu bahwa kunci kejayaan dalam hidup kita adalah untuk menyenangkan hati Tuhan. Amin. Itulah apa yang dikatakan Tuhan kepada Yosua dalam buku Yosua pasal 1 ayat ke-8, di mana Tuhan memberitahu kepada Yosua, engkau harus mentaati segala perintah-perintahku dan engkau akan berjaya dan juga diberkati. Jadi Roma pasal 8 di sini telah dikenali sebagai salah satu bab yang agung di seluruh Alkitab, salah satu bab yang paling penting di seluruh Alkitab, bukan sahaja untuk buku Roma. Di sini Paulus mengajar kita cara-cara untuk mengatasi dosa dan juga kehidupan yang menyenangkan dan mentaati Tuhan. Jadi bagaimana kita boleh menyenangkan hati Tuhan, saudara dan saudari dalam Kristus? Nah, pertama kita harus tahu, kita harus mengenal Allah. Nah, kita harus mengenal apakah yang Allah telah lakukan untuk kita. Nah, kita harus juga tahu bahwa tindakan Tuhan, apa yang telah Allah lakukan itu akan memberitahu segalanya yang kita perlu mengenai Tuhan kita. Amin. Jadi apakah yang Tuhan telah lakukan? Roma pasal 8 ayat 3 hingga ke-4 mengatakan, sebab apa yang tidak mungkin dilakukan hukum Taurat kerana tak berdaya oleh daging, telah dilakukan oleh Allah dengan jalan mengutus anaknya sendiri dalam daging yang serupa dengan daging yang dikuasai dosa kerana dosa. Ia telah menjatuhkan hukuman atas dosa di dalam daging supaya tuntutan hukum Taurat digenapi di dalam kita yang hidup menurut daging tetapi menurut roh. Tuhan mengutus anaknya Yesus Kristus untuk mengalahkan kuasa dosa. Itulah perkara yang paling mulia, paling besar yang telah dilakukan oleh Tuhan kepada kita semua. Jadi Anda harus tahu bahwa kuasa yang menguasai Anda untuk menyenangkan hati Tuhan sudah dikalahkan. Haleluya, ada amin. Jadi Alkitab mengatakan bahwa demi kebebasan Allah telah membebaskan kita. Kita telah dibebaskan daripada dosa. Tetapi kebebasan itu bukan bermaksud kita boleh melakukan apa
perkara yang kita suka, tetapi kita harus hidup cara hidup yang Tuhan mahukan kita lalui. Jadi kematian dan kebangkitan Yesus Kristus di sini yang memberitahu kita dua perkara dalam hidup kita, yaitu kedudukan dan juga kuasa yang kita ada di dalam Yesus Kristus. Pertama, di dalam Yesus Kristus tidak ada penghukuman, tidak ada penghakiman. Roma pasal 8 ayat 1 hingga ke-2 berkata, demikianlah sekarang tidak ada penghukuman bagi mereka yang ada di dalam Kristus Yesus. Roh yang memberi hidup telah memerdekakan kamu dalam Kristus dari hukum dosa dan hukum maut. Saya tidak tahu berapa orang yang menonton film-film Cina ataupun Cantonese, terutamanya mengenai seorang raja. Apabila seorang raja dalam drama tersebut, apabila seorang raja di sini dia senang ataupun dia senang terhadap seseorang, dia akan memberikan barang kepunyaan dia kepada orang tersebut, terutamanya jubah dia ataupun pedang dia, pedang diraja ataupun jubah diraja kepada orang ini, orang yang istimewa ini. Jadi apabila orang ini dia menghadapi masalah dalam hidup, terutamanya apabila mahkamah datang menangkap dia dan membawa dia ke mahkamah, orang yang istimewa ini dia boleh membawa jubah yang diberikan oleh raja itu dan dia memakai jubah itu ke atasnya. Jadi apa yang berlaku apabila dia memakai jubah di raja itu? Yaitu hakim di dalam mahkamah itu tidak boleh menghukum dia. Dan hakim itu tidak boleh menghukum dia. Hakim itu tidak boleh menjatuhkan sebarang hukuman ke atas orang ini kecuali raja tersebut. Jadi selagi orang ini memakai jubah di raja ini, selagi itu tidak ada penghakiman ataupun penghukuman yang akan jatuh kepada dia. Jadi sama juga dengan kita pada hari ini. Selagi kita berada di dalam Yesus Kristus, tidak ada penghukuman, saudara dan saudari dalam Kristus. Jadi kita lihat, kita dengar dengan jelas sekali apa yang Paulus katakan di sini. Dia katakan, demikianlah sekarang tidak ada penghukuman bagi mereka yang ada di dalam Kristus. Dia katakan bahwa sekarang tidak ada penghukuman. Dia tidak katakan kamu tidak akan menghadapi penghukuman. Yang merujuk kepada masa sekarang. Ya, bukan merujuk kepada masa hadapan. Itu adalah dua perkara yang berbeza. Dan ia membawa satu pembelajaran yang sangat penting bagi kita. Apa itu? Ia bermaksud bahwa kuasa untuk menyenangkan hati Tuhan sudah berada di dalam hidup kita sekarang. Sebab kita tidak melalui penghakiman dan penghukuman dan kuasa dosa telah dikalahkan. Haleluya. Jadi ini menunjukkan kepada kita boleh berjalan menurut Roh Kudus untuk menyenangkan hati Tuhan. Apabila Anda berasa dihakimi ataupun dihukum, Anda tidak boleh menyenangkan hati Tuhan. Salah satu orang yang pertama Yesus cari selepas kebangkitan Yesus Kristus adalah Petrus. Nah, Petrus selepas apabila Yesus ditangkap dan apabila dia mengetahui bahwa Yesus telah disalibkan, lepas itu dia melarikan diri kembali ke kampungnya untuk menjadi penjala ikan. Tetapi Tuhan mau dia menjadi seorang penjala manusia. Jadi apabila Yesus bersama dengan mereka, anak-anak murid Yesus termasuk Petrus tidak dapat mengenal Tuhan. Kenapa? Saya percaya salah satu sebab adalah sebab mereka rasa dihakimi. Mereka rasa bersalah sebab mereka meninggalkan Yesus apabila Yesus ditangkap oleh ahli-ahli Taurat. Jadi Yesus dia kembali untuk mencari dan memberikan penghiburan kepada Petrus sebab dia rasa bersalah. Petrus rasa bersalah sebab dia menyangkal Yesus sebanyak 3 kali.
Jadi Yesus kembali mencari Petrus dan memberikan satu penghiburan dan satu keyakinan kepada dia bahwa di dalam Yesus Kristus tidak ada penghakiman, tidak ada penghukuman. Jadi saudara dan saudari dalam Kristus, kita dapat lihat di sini, yaitu penghakiman itu menjejaskan kita tidak dapat mengenal Tuhan. Adakah Anda rasa bersalah disebabkan perkara yang berlalu, sejarah hidup Anda? Adakah penghakiman ini menjejaskan Anda tidak dapat menyenangkan hati Tuhan? Hari ini ada berita baik kepada Anda semua, yaitu di dalam Yesus Kristus tidak ada penghukuman. Anda sudah tidak bersalah lagi sebab Yesus telah membebaskan Anda. Amin. Jadi dosa melemahkan keinginan kita untuk menyenangkan dan taat kepada Allah. Dosa melemahkan keinginan kita untuk menyenangkan dan taat kepada Allah. Mengenal Tuhan sangat penting, yaitu kita tahu apakah kedudukan kita dan kuasa yang kita ada di dalam Yesus Kristus, supaya kita dapat hidup menurut Roh Kudus. Apakah kehidupan menurut Roh Kudus? Dalam Roma pasal 8 ayat 5 hingga ke 11, di sini Paulus membezakan antara kehidupan menyenangkan sendiri, menyenangkan daging, dan juga menyenangkan hati Tuhan. Jadi hidup mengikut daging, Paulus katakan, adalah orang-orang seperti begini selalu memikirkan mengenai perkara-perkara daging, yaitu menyenangkan diri sendiri sahaja. Kehidupan seperti begini akan membawa kepada maut, dan kehidupan ini adalah kehidupan yang memusuhi Tuhan, tidak tunduk kepada Tuhan, dan tidak dapat menyenangkan Tuhan. Tetapi hidup yang menurut Roh adalah orang yang memikirkan mengenai perkara-perkara Roh, senantiasa memikirkan bagaimana mereka boleh menyenangkan hati Tuhan. Kehidupan begini adalah kehidupan yang menuju kepada kehidupan yang kekal dan juga kedamaian, dan kehidupan ini tidak memusuhi Tuhan. Mereka tunduk pada Tuhan dan mampu menyenangkan Tuhan. Jadi hidup menurut Roh adalah membantu kita untuk memikirkan perkara-perkara Roh, perkara-perkara Tuhan, ataupun kehendak Tuhan. Jadi persoalannya adalah bagaimana kami boleh tahu kehendak Tuhan dalam hidup kita. Bagaimana kita boleh menyenangkan Tuhan? Ia adalah melalui Roh Kudus, saudara dan saudari dalam Kristus. Hidup menurut Roh Kudus selalu membantu kita dan mengarah pemikiran dan hidup kita kepada Allah. 1 Korintus pasal 2 ayat 11 hingga ke 12 memberitahu kita, siapa gerangan di antara manusia tahu apa yang terdapat di dalam diri manusia selain roh manusia sendiri yang ada di dalam dia. Demikian pula lah tidak ada seorang yang tahu apa yang terdapat di dalam diri Allah selain roh Allah. Kita tidak menerima roh dunia, tetapi roh yang berasal dari Allah, supaya kita tahu apa yang dikaruniakan Allah kepada kita. Jadi apabila Anda hidup menurut Roh Kudus, Anda mampu menyenangkan hati Tuhan, sebab Roh Kudus hidup di dalam Anda, membantu Anda untuk mengenalkan apakah kehendak Tuhan. Amin. Jadi kamu tahu ataupun tidak, apakah perbezaan di antara roh manusia dan juga roh Allah? Perbezaannya adalah roh manusia tidak boleh hidup di dalam kehidupan orang lain, tetapi roh Tuhan boleh hidup di dalam kehidupan kita semua. Jadi kalau roh kita boleh hidup di dalam kehidupan orang lain, hari ini kita ada konflik yang berkurangan sudah. Kita tidak akan menghadapi konflik yang banyak. Suami boleh lebih memahami istri jika roh suami itu boleh hidup di dalam kehidupan istri untuk memahami apakah yang istri mahukan, apakah yang boleh dilakukan untuk menyenangkan hati istri. Malangnya kita tidak boleh melakukan begitu. Roh kita tidak boleh tinggal di kehidupan orang lain. Tetapi roh Tuhan
boleh hidup di dalam kita, supaya kita boleh memahami kehendak Tuhan dan kita mempunyai kuasa untuk menyenangkan hati Tuhan. Amin. Jadi jika anda mahukan konflik yang konflik berkurang di dalam keluarga anda, di tempat kerja anda, kamu doa sahaja supaya seluruh gereja, tempat kerja anda dan juga keluarga anda dipenuhi oleh Roh Kudus dan hidup menurut Roh Kudus. Amin. Jadi saudara dan saudari dalam Kristus, kehidupan yang menyenangkan hati Tuhan selalu bermula daripada pemikiran kita. Itulah sebabnya Paulus mengatakan dalam Roma pasal 12 ayat yang kedua, janganlah kamu menjadi serupa dengan dunia ini, tetapi berubahlah oleh pembaharuan budimu ataupun pemikiran kamu, sehingga kamu dapat membedakan manakah kehendak Allah, apa yang baik, yang berkenan kepada Allah dan yang sempurna. Setiap hari kita harus melakukan pilihan, membuat keputusan. Keputusan untuk menyenangkan hati Tuhan ataupun keputusan untuk menyenangkan diri kita sendiri. Tujuan dan fokus kepada hidup kami adalah selalunya dan perkara ini tidak pernah berubah. Tujuan hidup kita adalah untuk menyenangkan hati Tuhan. Fokus kita adalah untuk menyenangkan hati Tuhan. Perkara ini tidak pernah berubah. 2 Korintus pasal 5 ayat ke-9 berkata, sebab itu juga kami berusaha, baik kami diam di dalam tubuh ini maupun kami diam di luarnya, supaya kami berkenan kepadanya. Dalam terjemahan bahasa Inggris, Paulus mengatakan, we make it an aim to please God. Ia menjadi satu tumpuan untuk menyenangkan hati Tuhan. Jadi saudara dan saudari dalam Kristus, jadikanlah fokus hidup anda itu menyenangkan hati Tuhan, tidak kira apa juga situasi yang anda hadapi pada hari ini. Amin. Saya tidak tahu sama ada ini adalah satu koinsiden ataupun tidak. Untuk saya berkhotbah pada hari ini 13 Jun kepada anda semua. 13 Jun selalunya mengingatkan saya satu perkara yang berlaku 15 tahun yang lalu, pada tahun 2006. 15 tahun yang lalu saya masih belajar di Inti College Subang Jaya. Pada tarikh ini 13 Jun, classmate saya datang kepada saya. Dia tanya kepada saya, Kasing, kamu sudah siap assignment kamu ataupun tidak? Saya cakap belum lagi. Saya baru sahaja kumpulkan maklumat-maklumat yang perlukan untuk buat assignment ini. Jangan takut bah, bulan depan sahaja kita mau hantar assignment ini bah. Jangan takut. Tetapi classmate saya cakap bukan, besok kita harus hantar assignment ini 14 Jun, bukan 14 Julai. Jadi saya tengok kertas soalan itu sekali lagi. Memang benar saya harus hantar assignment saya pada hari keesokannya. Dan saya belum lagi melakukan apa-apa pun. Jadi saya bergumul, saya struggle di dalam diri saya. Kenapa? Sebab sekarang kalau kamu cek, pergi periksa, pergi cek 13 Jun 2006 itu adalah hari Selasa. Dan hari Selasa, bagi yang sudah lama di FCC pada masa itu, setiap malam Selasa bagi kebaktian bahasa Inggris kita ada latihan pujian dan penyembahan pada malam itu. Dan pada malam itu saya tidak hadir untuk latihan itu sebab saya telah dijadwalkan untuk memimpin pujian pada minggu tersebut. Dan saya bergumul, saya struggle pergi ataupun tidak. Saya mau SMS sudah cari kepada pemimpin saya, bolehkah kamu ganti saya untuk memimpin pujian pada minggu ini sebab saya sakit. Saya mau katakan begitu. Saya bergumul selepas 1-2 jam saya bergumul, saya memberitahu kepada diri saya pergi saja itu latihan sebab saya sudah dijadwalkan untuk memimpin pujian pada minggu ini dan saya mau menyenangkan hati Tuhan. Jika saya mati, saya matilah. Jika saya gagal, saya gagallah. Yang penting saya menunaikan tanggung jawab saya terlebih
dahulu. Jadi saya pergi latihan dan kembali ke rumah sudah tengah malam, mulai tengah malam sampai pagi saya membuat assignment saya. Saya rasa 24 jam saya tidak tidur pada hari itu sebab hanya fokus kepada assignment saya. Syukur kepada Tuhan, saya dapat menghabiskan assignment saya dan dapat menghantar assignment saya. Dan apabila saya menerima assignment saya katakan kalau saya dapat C-, asalkan pass, saya gembira sudah. Tetapi apa yang mengejutkan adalah saya dapat B+. Saya dapat B+, lebih baik daripada kawan saya yang memberitahu saya bahawa assignment itu harus dihantar pada tanggal 14 Jun. Jadi apakah perkara yang kami boleh belajar di sini, saudara dan saudari dalam Kristus? Oh, Raymond Kasing ajar kami buat assignment kami last minute sebab dia boleh dapat B+, dan kami pun boleh dapat B+. Betulkah? Bukan. Apa yang saya mau tujukan di sini dan saya mau cabar kepada kita semua adalah tidak kira apakah situasi yang Anda hadapi pada hari ini, jadikan tumpuan hidup Anda itu menyenangkan hati Tuhan. Tidak kira sama ada susah ataupun senang, kehidupan kita adalah selalunya hendak menyenangkan hati Tuhan. Amin. Kita harus menyenangkan hati Tuhan sebab itu adalah identiti kita, yaitu anak Tuhan. Kita adalah anak Tuhan. Inilah bagaimana Paulus mengakhiri petikan ini, Roma pasal 8 di sini. Dan Roma pasal dia mengingatkan kita bahwa kita ini adalah anak Tuhan. Jadi saudara dan saudari dalam Kristus, untuk menyenangkan hati Tuhan itu adalah tanda yang tentu Roh Kudus hidup di dalam kita. Satu kehidupan yang menyenangkan hati Tuhan adalah kehidupan anak Tuhan. Kehidupan yang menyenangkan hati Tuhan adalah kehidupan anak Tuhan. Jadi saya mau mengakhiri khotbah ini dengan fokus kepada Yesus Kristus, di mana dia juga mengalami pergumulan sama ada dia harus menyenangkan hati Tuhan ataupun menyenangkan diri dia sendiri. Dalam buku Lukas pasal 4, di sini dia memberitahu kita bahwa Yesus dipenuhi oleh Roh Kudus dan dibimbing oleh Roh Kudus untuk memasuki padang gurun, dan selama 40 hari dia dicobai oleh si iblis, dan pada masa itu dia tidak memakan apapun. Dan apabila 40 hari berakhir, dia rasa lapar dan iblis datang mencobai dia. Pada masa dia paling lapar, pada masa dia paling lemah, iblis datang untuk mencobai dia sama ada dia akan menyenangkan hati Tuhan ataupun menyenangkan hidup dia sendiri. Dalam pencobaan-pencobaan ini, iblis mencabar Yesus identiti dia sebagai anak Allah. Yaitu kalau kamu anak Allah, kamu tukar batu ini menjadi roti. Tetapi Yesus mengatasi semua cobaan ini dengan firman Tuhan dan juga dengan kuasa Roh Kudus. Di semua godaan, Yesus dia memikirkan bukan apa yang iblis berikan, tetapi apa yang dia akan hilang. Yesus memang boleh menggunakan kuasa dia menukarkan batu menjadi roti untuk memenuhi kehendak fisikal dia sebab dia sangat lapar. Tetapi jika dia melakukannya, dia akan kehilangan identiti dia sebagai anak Allah. Yesus tidak mau kehilangan Tuhan sebab untuk memenuhi kedagingan dia. Yesus dia mahu menyenangkan hati Tuhan, dan itulah menjadi satu kuasa untuk dia untuk mengatasi segala pencobaan-pencobaan dalam hidup dia. Jadi saudara dan saudari dalam Kristus, kita harus ada satu kerinduan
untuk menyenangkan hati Tuhan, sebab kerinduan itu akan menjadi salah satu kekuatan bagi kita untuk mengatasi segala pencobaan-pencobaan. Amin. Kita pada hari ini hidup dalam salah satu masa yang paling sukar dan paling mencabar dalam sejarah. Seperti Yesus selepas 40 hari, dia menjadi lemah dan dia memasuki pada waktu yang sangat mencabar. Sama juga dengan kita pada hari ini. Sudah lebih 1 tahun kita menghadapi wabak COVID-19 ini. Banyak perkara yang sudah menjadi lemah. Pelayanan-pelayanan gereja menjadi lemah. Kewangan gereja menjadi lemah. Kewangan negara menjadi lemah. Mungkin kewangan saudara dan saudari yang mendengar khotbah ini mula menjadi lemah. Dalam situasi seperti begini, saya percaya Allah mempunyai satu message kepada kita semua yang sangat jelas untuk kita semua pada hari ini, yaitu jadikan tujuan hidup kita menyenangkan hati Tuhan walau apa sahaja situasi yang kita hadapi pada hari ini. Sebab Tuhan ada memberitahu kepada kita, sesiapa yang menyenangkan Dia, Tuhan juga akan menyenangkan orang tersebut. Amin. Mari kita berdoa. Bapa kami di syurga, kami bersyukur dan berterima kasih kepada kuasa Roh Kudus yang hidup dalam kita. Kami mau berdoa agar Tuhan terus memberikan kami kekuatan mengatasi segala pencobaan yang mahu melemahkan hidup kita dan yang mahu mengacau identiti kita sebagai anak-anak Tuhan. Berikan kami Roh Kudus, biarlah Roh Kudus terus bekerja dalam hidup kita. Saya berdoa untuk gereja ini. Saya berdoa supaya Tuhan terus memberkati gereja ini, setiap pelayanan-pelayanan di sini, kepimpinan Reverend Philip dan juga staf-staf gereja ini. Semoga Tuhan memberkati dan melindungi gereja ini. Dalam nama Yesus Kristus kami berdoa. Amin. Ku buka hati untuk jamahanmu, berserah penuh di hadiratmu. Kau ambil alih seluruh hidupku di altarmu, menyembahmu. Ku buka hati untuk jamahanmu, berserah penuh di hadiratmu. Kau ambil alih seluruh hidupku di altarmu, menyembahmu di altarmu, menyembahmu di altarmu, menyembahmu. Sebelum kita bersurai, mari kita terima berkat daripada Allah. Sentosa Allah yang melebihi pengertian manusia, memelihara hati dan jiwa kamu di dalam pengetahuan dan kasih Allah dan anaknya Yesus Kristus Tuhan kita. Dan berkat Allah yang Maha Kuasa, Bapa, Anak dan Roh Kudus beserta dengan kamu dan tinggal dengan kamu sampai selama-lamanya. Amin. Pergilah dengan damai sejahtera dan layanilah Tuhan dalam nama Yesus Kristus. Amin. Tuhan memberkati Anda semua. Semoga Tuhan memberikan kami peluang sekali lagi supaya saya dapat pergi ke gereja FCC untuk mengongsikan firman Tuhan sekali lagi. Amin.